zoo kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no thiab. Hnub no kuv kuj tau txais ib zaj me neej neeg los ntawm ib tug me niam laus nyob rau sab Nplog teb uas nws tau sau muab tuaj hais tias kom kuv muab nws zaj me neej neeg no coj los tham rau saum huab cua no rau peb sawv daws tau mloog. Ho nws lub neej muaj lub npe hais tias ua neej txog nta rov los dai neej tsa. Yog li kuv yuav thov caw peb sawv daws ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus ho los nrog kuv mloog, kuv yuav muab zaj me neej neeg ntawm ib tug niam laus no coj los tham seb nws lub neej los dai neej tsa yuav tu siab los yog yuav muaj kev nyuaj siab zoo mus li cas. Kuv yuav muab coj los seev cev los rau ntawm kuv tus kheej tham los rau peb sawv daws tau mloog. Thaum ub kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb cov nus muag muaj li plaub leej, ob leej tub ho ob leej ntxhais. Kuv niam laus los yog tus me nyuam hlob ntawm peb pab nus muag. Kuv yog ib tug me ntxhais yau, ho kuv ob tug nus yog ob tug nrab uas yau kuv tus niam laus hlob uas tiam sis nws hlob kuv. Ntawm peb pab nus muag ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thaum ntej cov laus lawv txom txom nyem thiab pluag pluag tsis zoo ib yam ziag no, tso tsis tau cov me tub me ntxhais mus kawm tag ntawv li ziag no. Yog li kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tau tso kuv ob tug nus mus kawm ntawv nyob rau nram nroog, ho kuv tus niam laus thiab kuv nyob rau hauv tsev pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua liaj ua teb, leg lub me hauj lwm hauv vaj hauv tsev, pab khwv nyiaj xa mus rau kuv ob tug nus nkawd kawm ntawv. Lawv cov laus thaum ub mas tsuas yog cov tub thiaj li muaj txoj cai mus kawm yog feem ntau xwb, ho nyob li ntawm peb cov ntxhais ces tsawg tsawg leej thiaj li tau mus kawm xwb. Lawv hais tias tso cov ntxhais mus kawm tsam mus ua dog ua dig tsis txim txiaj no, ces cov laus thaum ub yeej cia peb cov ntxhais nyob hauv tsev ntau xwb. Cov ntxhais tau mus kawm ces tsuas yog tsawg tsawg leej uas yog cov leej niam thiab leej txiv tau ua nom ua tswv loj es muaj nyiaj nplua nuj thiaj li xav kom cov tub cov ntxhais tom qab no rov los tau hauj lwm ua nom li niam thiab txiv es lawv thiaj li tau tso lawv cov tub cov ntxhais mus kawm ntawv xwb. Yog li kuv tus niam laus wb nyob tsev nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua teb, khwv nyiaj, khwv mov noj, ua liaj ua teb, tu tsiaj tu txhu hauv vaj tse rau kuv ob tug niam laus kuv ob tug nus mus kawm. Yog li kuv tus niam laus thiab kuv wb thiaj li tau nyob hauv tsev raws ib yam li kuv niam thiab kuv txiv hais, vim hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj tsis muaj leej twg pab nkawd ua liaj ua teb, khwv noj khwv haus lub vaj lub tsev. Wb yog ob tug me ntxhais ces wb thiaj li tau nyob hauv tsev pab niam thiab txiv nkawd. Tau ob peb xyoos tom qab kuv tus niam laus txawm tham tau ib tug hluas nraug lub npe hu ua Lis no. Nkawd sib tham ib ntus Lis thiaj li tuaj yuav kuv tus niam laus mus lawm. Thaum kuv tus niam laus mus yuav tus txiv laus Lis ntawd kuj deb heev li, nyob rau ib sab teb chaws uas twb yuav txog rau teb chaws Nyab Laj. Thaum ub pluag pluag mus qhov twg los peb yeej mus ko taw tas li xwb, tsis muaj tsheb khiav li ib zaug no. Muaj los yeej tsawg tsawg lub, tiam sis ua neej txom nyem yus tsis muaj nyiaj ces yeej mus taw tas li xwb. Tus niam laus mus yuav tus txiv laus Lis ntawd, nkawd lub zos nyob deb heev, mus tau peb hnub, mus tau peb hnub peb hmo thiaj li mus txog, yog li nkawd kuj mus lawm ntsiag moo to. Kuv tus niam laus thiab txiv laus mus yuav tau tus txiv laus tuaj ua tshoob ua kos tag, niam laus nkawd mus lawm ntsiag moo to vim hais tias lub zos deb heev li. Thaum ub mas peb yeej tsis tau muaj xov tooj kov li zaug no, Facebook los YouTube los yeej tsis muaj li ib zaug no. Thaum twg sib sib nco muaj kev pab los yog kev sib noog moo dab tsi ces tsuas yog sau ntawv xa xov mus rau hauv xov tooj cua seb mam li sib noog moo xwb. Tau ob xyoos tom qab kuv tus txiv laus Lis tau tag sim neej, kuv tus niam laus muaj ib tug me nyuam ntxhais uas yog kuv tus txiv laus Lis nkawd tus me ntxhais hlob. Tus txiv laus tau tag sim neej lawm, tau tso niam laus nkawd ib niam tub nyob hauv tsev. tau tso nkawd tseg, nkawd kuj quaj thiab tu siab. Niam pog thiab thaum kuv tus txiv laus nkawd tau tag sim neej lawm, niam pog thiab txiv yawg nkawd cia tsis nyiam kuv tus niam laus. Kuv tus niam laus ua li cas los yeej tsis haum niam pog thiab txiv yawg nkawd siab. Niam pog thiab txiv yawg nkawd cem cem kuv tus niam laus nkawd ib niam tub heev li. Yog li ntawd kuv tus niam laus thiaj li tau xa xov tuaj rau kuv txiv hais tias kuv niam laus thiab txiv laus nkawd yuav nrog niam pog thiab txiv yawg nyob tsis tau lawm, vim hais tias tus txiv laus Lis twb tau tag sim neej tso nkawd ib niam tub pov tseg lawm. Es kom kuv txiv ho mus tos kuv tus niam laus thiab tus me ntxhais rov los nrog kuv niam thiab kuv txiv peb nyob dua. Yog li kuv txiv thiaj li hnov kuv tus niam laus tsab xov uas xa hauv xov tooj cua tuaj rau kuv txiv peb sawv daws tau paub hais tias tus txiv laus Lis ntawd tau tag sim neej lawm. Yog li kuv txiv thiaj li mus tos kuv tus niam laus thiab tus me ntxhais nkawd ib niam tub los nrog peb nyob tau ib ntus tom qab. Muaj ib tug Hmoob uas tuaj tham tham kuv tus niam laus hais tias nws yuav yuav kuv tus niam laus no, tiam sis tsis paub, kuv tus niam laus tsis paub hais tias nws yog ib tug me tub ntsuag uas tus neeg txom txom nyem thiab xwb. Thaum ntawd kuv tus niam laus muaj 30 xyoo ntau lawm thiab, niam laus xav tias nrog niam thiab txiv peb nyob xwb los yeej zoo kawg, tiam sis peb ua neej nyob paub hnub no xwb tsis paub tag kis xyov yuav zoo li cas. Hnub no nyob luag ntxhi khaj khaj los xyov kaj ntug lwm hnub yus tseem yuav muaj mob muaj nkeeg yuav zoo li cas mus ntxiv li, zoo li cas los yeej tsis paub. Thiab tag li ntawd los cheem kuv ob tug nus ho tsis tau yuav nyab. Niam laus thiaj zoo nrog kuv niam thiab kuv txiv peb nyob ua ib tse. Hnub twg yog tias kuv ob tug nus kawm ntawv tiav, tsam nkawd ho los yuav nyab ces ob tug nyab ho tsis nyiam niam laus nkawd ob niam tub, ces cia niam laus txiav txim siab rov hla ib rooj mus yuav txiv dua zaum ob. Tus txiv laus zaum ob ntawd lub npe hu ua Tub no. Thaum kuv tus txiv laus Tub ntawd tuaj yuav tau kuv tus niam laus mus tau peb tag kis, lawv kuj coj kwv tij neej tsa tuaj zeem kuv niam thiab kuv txiv, zeem niam tais dab laug yawm txiv, zeem neej zeem tsa tim kwv tij neej tsa sib hlub, thiab tuaj tos tau kuv tus txiv laus hlob uas yog txiv laus Lis thiab niam laus nkawd tus me ntxhais mus nrog nkawd nyob lawm. Niam laus mus yuav tau tus txiv laus Tub ntawd tau tsib lub xyoos, niam laus nkawd muaj peb tug me nyuam, nrau nrau tus txiv laus hlob tug thiab ces yog li plaub tug me nyuam. Tiam sis tu siab ntau rau qhov hais tias yus yog ib tug neeg nqa tau daim ntawv ntuag daim ntawv phem phem saum ntuj los ua neej txom txom nyem kawg li. Thaum kuv tus niam laus thiab txiv laus Tub nkawd sib yuav tau tsib lub xyoos rov tom qab, ces kuv tus txiv laus Tub ntawd txawm li haus haus yeeb haus tshuaj haus nees ua tshais ua hmo xwb, yeej tsis pab niam laus lawv cov niam tub khwv noj khwv haus mus hauv daim liaj daim teb ib chim li. Niam laus lawv mus khwv tau pes tsawg nplej pes tsawg pob kws pes tsawg nyiaj txiag los twb tsis txaus txiv laus coj mus pauv yeeb haus li. Thaum twg txhua tsav txhua yam hauv vaj tse tsis muaj, tus txiv laus kom niam laus lawv mus nrhiav kom tau, los nrhiav yeeb nrhiav tshuaj rau kuv tus txiv laus haus xwb. Kuv tus txiv laus ho haus yeeb tau ib ntus, muab vaj muab tse muab txhua tsav txhua yam hauv lub vaj lub tsev muag tag lawm. Thaum lub vaj lub tsev khoob lug yam twg los tsis muaj lawm, tus txiv laus Tub ntawd huam yeeb huam nees tuaj, ces xav haus yeeb haus nees tuaj ces los muab niam laus ntaus khi tes khi taw ntxeev tis qaib rov rau saum sab nraub qaum uas ntaus ciaj ntaus tuag, tshuav kom nws zoo yeeb, nws zoo siab xwb. Muab niam laus lawv cov niam tub tsim ua hnub ua hmo li, yog tsis muaj ib tug, yeej tsis muaj ib tug kwv tij los yog ib tug neej tsa poj yawm hais tau tus txiv laus ntawd li. Vim hais tias tus txiv laus Tub ntawd nws kuj yog ib tug me tub ntsuag txom txom nyem uas nrog kwv tij nyob xwb, kwv tij los yeej hais tsis tau, niam txiv los tuag lawm ntxov ntxov thiab. Tau ib ntus tom qab tus txiv laus Tus txiv laus ntawd muab tus niam laus ntaus tas li xwb, tshuav txoj sia tsis tu. Ntaus tuag lawm tsheej tsig cov me nyuam los yog zej zog mam tuaj hu hu, tus niam laus ntawd mam li sawv rov qab los mam hnov mam xeev los xwb. Yog li tau ib ntus tom qab kuv tus txiv laus tub ntawd los yeej tsis tso Yeeb tseg li, ua hnub ua hmo haj yam haus tiag loj tuaj, haj yam muaj yeem nees muaj yeem tshuaj loj tuaj xwb. Ua hnub ua hmo muab niam laus thiab cov me nyuam ntaus ua tshais ua hmo. Yog li kuv tus niam laus thiaj li mus piav qhia rau cov kwv tij, cov kwv tij thiaj hais tias, cov kwv tij yeej hais tsis tau vim hais tias lawv tsuas yog ib co kwv tij ib xeem xwb, niam thiab txiv los tuag tag lawm, nws yeej tsis muaj kwv muaj tij txheeb ze thiab, yog li lawv tsis pom qab hais. Lawv tsuas yog ib xeem ntawm tus txiv laus tub xwb ces cov kwv tij tso lus rau kuv tus niam laus thiab cov me nyuam, yog lawv nyob tau ces lawv nyob, yog lawv nyob tsis tau ces kuv tus niam laus lawv yuav rov qab los nrog neej tsa nyob los nyob ntawm lawv. Yog li kuv tus niam laus ntawd thiaj li txiav txim siab hais tias tus txiv muab ntaus ua luaj ces tseem tshuav cov me nyuam, yog hais tias nyob ntawm ub tus txiv xwb ces tsam tus txiv los muab tus niam laus ntaus tuag lawm, ces tshuav cov me nyuam ho tau ua ntsoj ua ntsuag tsis muaj niam, ntshe cov me nyuam yuav txom nyem tshaj mus ntxiv. Yog li kuv tus niam laus thiaj li coj cov me nyuam khiav rov qab los nrog kuv txiv peb nyob dua ib zaug. Tiam sis kuv ob tug nus thaum ntawd twb kawm ntawv tiav, twb los yuav nyab muaj me tub me nyuam nyob hauv vaj hauv tsev lawm thiab. Kuv tus niam laus thiaj li los nrog, coj cov me nyuam los nrog kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv cov nyab nus peb nyob ua ib tsev. Tiam sis kuv ob tug nyab los yeej tsis kam yuav kuv tus niam laus lawv cov niam tub li. Yog hais tias niam laus thiab cov me nyuam los nrog kuv txiv thiab kuv niam peb nyob ua ke ua ib tse, ces kuv ob tug nyab yuav tau tawm mus. Yog tias kuv ob tug nyab tsis tawm ces kuv ob tug nyab yuav nrauj kuv ob tug nus, yuav tsis nrog kuv niam thiab kuv txiv, yuav tsis nrog kuv ob tug nus yug kuv niam thiab kuv txiv nkawd, vim kuv niam thiab kuv txiv nkawd hnub nyoog los twb muaj lawm. Yog li kuv txiv thiaj li hais rau kuv ob tug nus hlob hais tias, ob tug nus hlob kuv hais tias, me tub, neb yog kuv ib leeg tub uas neb tuav kuv tus ncej dab. Koj tus muam hlob mus ua neej tsis kawg thiaj tau rov qab los dai txoj sia rau koj niam wb. Koj niam wb yug tau nej cov nus muag tsis muaj pes tsawg leej. Wb yeej hlub nej sib npaug, tsis cais ib tug, tsis cais tus hlob tus yau, tsis cais tus ntxhais los yog tus tub li. Thaum tau lub neej zoo li no lawm, yeej tsis pom qab yuav mus tso pa dai txoj sia rau qhov twg li, thiaj li tseem tshuav koj niam wb tseem muaj txoj sia nyob es thiaj li rov los. Yog hais tias tsis muaj koj niam wb lawm, tej zaum koj tus muam hlob los kuj tsis rov los lawm. Yog li koj yog ib tug me tub los yog ib tug txiv ntawm ob tug nyab cov me nyuam ces koj ua siab ntev es koj hais nyab nkawd ua lub siab ntev, cia koj tus muam hlob cov me nyuam nrog peb nyob ib ntus. Ib zaug no twb yuav tag xyoo zuj zus lawm, qoob loo twb yuav pib siav ces tsis pom qab los pib dua ib yig, ces cia lawv cov niam tub nrog peb nyob es tawm xyoo tshiab sau qoob sau loo tag mam li ua ib lub tsev me me rau lawv cov niam tub nyob los tau. Yog li kuv tus niam laus lawv cov niam tub thiaj li nrog kuv tus txiv, thiaj li nrog kuv txiv thiab kuv niam peb sawv daws nyob ua ib tse tau ib ntus, tiam sis kuv ob tug nyab yeej tsis nyiam kuv niam laus lawv cov niam tub li. Muaj ib pluag qab noj tsis xav haus tsis xav tseg, noj zais ntshis xwb. Ua qhov muag dub nciab rau kuv tus niam laus lawv cov niam tub, yeej tsis xav pub lawv noj koom ib rooj mov li. Cem me nyuam ntsuag tsis muaj me nyuam ntsuag kom muab xa rov qab mus. Ob tug nyab muab niam laus lawv ntiab mus zov liaj zov teb, yug me nyuj me twm, tu tsiaj tu txhu, khwv txhua txhua hnub nyob rau saum pem laj sab los yog pem kuv niam thiab kuv txiv lawv daim teb. Kuv tus nyab lawv yeej tsis pom kuv niam laus lawv txoj kev khwv hauv daim liaj daim teb, khwv ua hnub ua hmo, ua tshais ua hmo, tu lawv tsiaj lawv txhu. Ob tug nyab yeej tsis nyiam tus niam laus, nrog rau cov me nyuam kiag li. Txawm los nag tshav ntuj los kom tus niam laus thiab cov me nyuam mus khwv, ntuj los nag yeej tsis pub nkaum nag thiaj li tau mov noj xwb, zoo yam li mus ua dag ua zog rau kuv ob tug nyab lawv xwb. Yog hais tias tsis ua li ntawd ces txawm hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv lub tsev pem teb los ob tug nyab yuav tsis pub rau nyob. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hnub nyoog li yeej muaj lawm, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis pom qab yuav hais zaj twg. Yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais lawm ces kuv ob tug nyab yuav tsis yuav kuv niam thiab kuv txiv nkawd no, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej ua twj ywm uas zoo yam li tsis hnov dab tsi li xwb. Yog li muaj ib hnub kuv tus niam laus mob mob, noj mov los tsis tau, sawv tsis taus li. Kuv ob tug nyab nrog rau ob tug nus yeej tsis pub coj niam laus lawv cov niam tub los nram tsev nrhiav tshuaj nrhiav neeb nrhiav yaig kho li. Yeej paub ntsoov hais tias kuv tus niam laus mus ua ib rooj tom ntej lawm, ces tsis yog dab yog qhua, yeej los ua neeb ua yaig tsis tau hauv kuv niam thiab kuv txiv lawv lub tsev. Tiam sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias txawm hais tias tsis coj los nkag hauv tsev los mam los nyob los ntawm lub me mos kaum los lub sab thiab xwb, es cia kuv txiv nrhiav tshuaj rau kom zoo. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm yuav hlub kuv tus niam laus lawv cov niam tub npaum li cas los kuv ob tug nyab nus yeej tsis pub coj los nram tsev. Qiv lub mos kaum rau nyob xwb los kuv cov nyab nus yeej tsis pub yeej tsis kam li, hais tias yog tias kuv tus niam laus coj los zoo mas thiaj li xwb, yog tias tsis zoo ces yuav txhaum dab txhaum qhua txhaum kev cai, luag zej luag zos yuav hais kuv cov nyab thiab cov nus ntawd lub koob lub npe tsis zoo. Ces cia kuv niam laus lawv nyob lawv pem teb, es thaum twg zoo ces nws mam zoo xwb, yog tsis zoo ces thiaj tsis mus luag zej luag zos thiaj li tsis hais. Yog li kuv tus niam laus lawv thiaj li nyob pem teb, lam khawb kuv niam thiab kuv txiv lawv cov qos ntoo coj los noj, noj tau ib ntus. Kuv txiv kuj yog ib tug kws kho mob los ntawm peb cov tshuaj ntsuab thiab. Yog li kuv txiv thiaj li nrhiav tshuaj xa mus rau kuv tus niam laus noj thiab niam laus haus rau pem teb tau ib ntus, tom qab niam laus tus mob thiaj li zoo lawm. Thaum kuv tus niam laus zoo los lawm, kuv tus niam laus kuj tau hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, kuv niam thiab kuv txiv, kuv zoo siab tiam no kuv yug los ua neb ib zaug ntxhais. Tiam sis txoj hmoo phem phem kuv nqa tau daim ntawv, kuv thov tau daim ntawv saum ntuj los ua neej, es kuv lub neej txom txom nyem, kuv lub neej tsis kawg, kuv lub neej tsis zoo li xws luag teb luag chaw. Kuv thiaj mus rov mus rais rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv neb nyob, es twb ua rau kuv niam thiab kuv txiv neb nrog rau kuv ob tug nyab nus nej sawv daws nej twb txaj txaj muag, twb tu tu siab rau kuv lawm. Tiam sis kuv ua nej tsaug mog, kuv yeej paub zoo hais tias kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov nyab nus nej yeej hlub peb cov niam tub tshaj plaws lawm. Tiam sis kuv lub neej txom nyem dhau lawm. Muaj ntau zaug kuv xav hais tias kuv yuav muab kuv txoj sia txo kom tu nrho mus los vim tshuav kuv tej me tub me nyuam uas dai dai kuv siab. Yog hais tias kuv tuag kiag lawm ces ntshe kuv cov me nyuam yuav tau noj nyob txom nyem tshaj no mus ntxiv. Yog li kuv thiaj lam peem kuv txoj sia es coj kuv cov me nyuam rov qab los nrog niam thiab txiv los dai nej cov ua nyab ua nus nyob qab vaj tsib taug los thov nej ua siab ntev, nej zam lub txim rau kuv thiab. Tiam sis nyab nkawd los twb tsis nyiam peb cov niam tub uas peb nrog neb nyob ua ib tse los tsam ob tug nyab nus tsis xav hlub kuv niam neb, ces thov kuv niam thiab kuv txiv nej nrog rau ob tug me nus nyab nus es nej ua ib lub tsev pheeb suab rau peb cov niam tub nyob nkaum tshav nkaum nag uas peb dai nej qab vaj tsib taug kom peb tau luag xwb yeej zoo lawm. Kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv neb nyob los yeej zoo tshaj plaws, tiam sis kuv muaj ib pab me nyuam, ces tsam ib ntsis nyab lawv tsis xav hlub kuv niam thiab kuv txiv neb, vim neb laus laus lawm, kuv yog ib tug me khaub ntxhais mus rau saum luag xwb, kuv yuav hlub tsis tau neb raws li lub siab xav. Kuv tsuas hlub hlub neb los txog yav laus, kuv yuav nqa tsis tau neb lub taub hau, kuv yuav hlub tsis tau neb, kuv yuav pab tsis tau, txhawb nqa tsis tau neb, ces cia peb cov niam tub mus nyob peb. Yog li kuv txiv thiaj li hais rau Kuv tus niam laus hais tias yog li ua li los tau kawg ces kuv npaj seb tau li cas mam ua ib lub rau nej nyob. Tom qab tsis ntev tau ob peb hnub kuv txiv lawv thiaj li ua tau ib lub me tsev pheeb suab nyob rau ntawm kuv niam thiab kuv txiv peb qab tsib taug rau kuv niam laus lawv cov niam tub nyob nkaum tshav nkaum nag. Kuv ob tug nyab nus nkawd cov me nyuam muaj mob los muaj mob muaj nkeeg xwb, nws muaj nws mob xwb los kuv ob tug nyab lawv cem hais tias yog tim kuv tus niam laus lawv cov niam tub xyob txhiaj nkauj fa es me nyuam thiaj li muaj mob muaj nkeeg, me nyuam muaj mob los thiaj li tsis zoo vim lawv nqa tus dab xyob txhiaj los rau kuv tus nyab thiab nus lawv yim Hmoob. Nyab lawv cov me nyuam nws quaj nws xwb los cem hais tias niam laus cov me nyuam muab ntaus tas li xwb. Nyab lawv tu qaib tu npua tsis zoo, me qaib me npua nws yeej nyob nws pawg lug, tej thaum me qaib me npua nws muaj nws mob xwb los kuv tus nyab thiab nus lawv yeej cem hais tias yog tim kuv niam laus nqa tus dab nkauj fa, tus dab xyob txhiaj, dab mob aws tej los rau kuv niam thiab kuv txiv, kuv cov nyab nus lawv yim neej es lawv thiaj li tu qaib tu npua tsis tau, ua qoob ua loo yam twg los thiaj tsis siav, lawv khwv yam twg los thiaj li tsis nce tes. Kuv ob tug nyab nus yeej cem kuv niam thiab kuv txiv nkawd tshaj plaws, cem hais tias ua cas tseem cia lawv cov niam tub xyob txhiaj los nyob ze peb qab vaj tsib taug, es niam laus xyob txhiaj nqa tus dab kab mob, tus dab mob aws los kis rau kuv niam thiab kuv txiv, kuv cov nyab nus lawv yim Hmoob, es niam ua rau me tub me nyuam muaj mob ntsuav, me tu me tsiaj me txhu los niam tsis tau raws siab txhav, ua qoob ua loo los niam tsis siav, es yog tim lawv cov niam tub xyob txhiaj ntawd nkaus xwb. Es kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd cia li hais kuv niam laus lawv pab niam tub cia li tawm mus txhob nyob ze lawv qab vaj tsib taug kiag xwb. Yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tsis tau, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd cia li tawm nrog kuv tus niam laus lawv mus xwb. Vim hais tias yog tim kuv niam thiab kuv txiv nkawd es kuv tus niam laus ntawd thiaj li xyob txhiaj, tim kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis txawj yug, es nkawd yug tsis tau zoo, es kuv tus niam laus ntawd thiaj ua neej lwj ntsuav los nrog lawv nyob. Yog li kuv tus niam laus hnov tej lus no, kuv tus niam laus thiaj li tu tu siab, kuv tus niam laus thiaj li xav hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd los ib hnub los laus zuj zus, plaub hau dawb zuj zus zoo li cag dos lawm xwb. Nkawd hnub nyoog twb ze mus li 80 xyoo lawm. Ces tsam ib ntsis kuv tus niam laus lawv cov niam tub nrog kuv niam thiab kuv txiv peb nyob ntau ntawm qab vaj tsib taug los ntshe cov nyab cov nus yuav tsis hlub kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Es cia kuv tus niam laus muab kuv tus niam laus cov me nyuam rov qab xa mus nrog tus txiv laus tub quav quav yeeb ntawd lawv cov kwv tij nyob rau tom zos. Ho ntawm tus niam laus thiab txiv laus hlob nkawd tus ntxhais ces twb loj tiav nkauj, nws twb mus yuav txiv lawm. Kuv tus niam laus thiaj li rov qab los dai kuv niam thiab kuv txiv peb nyob qab vaj tsib taug tau ib ntus tom qab. Txawm luag yuav ntxub, luag yuav cem, luag yuav thuam npaum li cas los kuv tus niam laus ua tug tsis hnov tsis paub xwb. Yog li tau ib xyoos rov tom qab muaj ib tug yawg ntsuag thiaj li tuaj tham tau kuv tus niam laus. Tus yawg ntsuag ntawd poj niam los twb tso tseg tus yawg ntsuag ntawd ntxov ntxov lawm thiab. Tus yawg ntsuag ntawd thiaj li tuaj yuav tau kuv tus niam laus mus lawm. Thaum kuv tus niam laus ntawd mus yuav tus yawg ntsuag ntawd yog ib tug txiv laus thib peb ntawm kuv tus niam laus lub npe hu ua Kos no. Kuv tus niam laus thiaj li tau hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, kuv txiv thiab kuv niam, kuv ua neb tsaug ntau ntau nrog rau neb ob tug nyab nus huv si mog. Twb yog nej hlub hlub pab pab kuv es kuv thiaj li muaj hnub no. Kuv ua kuv txiv neb tsaug mog kuv niam, uas neb yug tau kuv los ua neb ib leeg ntxhais xwb, kuv yeej tsis tu siab, kuv yeej tsis xav li cas rau neb. Kuv zoo siab tiam no yug los ua neb ib leeg ntxhais, neb yeej hlub kuv tshaj plaws. Tiam sis kuv nrog kuv nqa tau kuv daim ntawv txom txom nyem saum ntuj los ua neej ces kuv tsis pom qab tu siab rau neb leej twg. Kuv xav hais tias ntshe yog kuv daim ntawv thiab kuv txoj hmoo phem xwb. Qhov tseeb tiag ntawm kuv tus kheej kuv lub neej kuv yeej xav kom kuv mus tau tus txiv txawj xav tus txiv hlub kuv, kuv mus tau lub neej zoo xwm luag teb luag chaw, es kom kuv niam thiab kuv txiv nrog rau cov nyab nus nej txhob tag kev cia siab rau kuv, es kom nej muaj ntxhais muaj vauv txim txiaj, muaj nkauj muaj muam nrog luag hu, nej thiaj li tau lub koob lub npe zoo. Tiam sis cas peem kuv yeej mus tsis taus lawm es thov nej zam txim rau kuv mog. Kuv xav hais tias hnub no kuv twb los laus lawm, hnub nyoog kuv twb ze kuv twb npaum laus li kuv niam thiab kuv txiv neb lawm ces cia kuv ua ib siab dai kuv tej me tub me nyuam nyob kom txog hnub kawg xwb. Tiam sis kuv tu siab ntau, tiam no kuv tau los yug ua kuv niam thiab kuv txiv nej leeg khaub ntxhais ua kuv hnav txhaum kuv niam thiab kuv txiv neb daim tiab lawm, ces cia kuv ua ib siab rov hla kuv niam thiab kuv txiv neb lub tawg rooj mus ua neej rau zaum peb, es rov mus pib dua kuv lub neej mus rau yav laus lawm tom ntej. Tsam muaj hnub kuv niam thiab kuv txiv neb zoo ib yam li lub hnub uas twb yuav poob qho zuj zus rau tim npoo ntuj lawm. Tsam muaj hnub neb tau poob qho lawm ces kuv yuav tsis pom qab nrog leej twg nyob, thaum ntawd kuv yuav txom txom nyem thiab yuav nco nco neb kawg li. Zaum no yog kuv mus ua neej txawm yuav lwj yuav tsw, yuav iab yuav daw npaum cas los kuv yuav peem kom dhau, kuv yuav tsis rov qab los lawm mog kuv niam thiab kuv txiv. Kuv thov kom kuv niam thiab kuv txiv neb nrog rau neb ob tug me nyab nus zam lub txim rau kuv, vim kuv es nej sawv daws thiaj li muaj kev sib cav sib ceg hauv nej lub neej. Kuv thov kom nej sib sib hlub, tus hmoov phem lub neej txom nyem ces cia rau kuv ib leeg xwb mog. Kuv niam thiab kuv txiv neb nyob es txhob khwv khwv, cov hluas ua tau li cas los neb lam noj li ntawd xwb mog. Kuv mus ua neej zaum no yog mus tau lub neej zoo xwm luag teb luag chaw lawm, luag hlub kuv ces kuv mam rov tuaj saib kuv niam thiab kuv txiv neb dua. Yog kuv mus zaum no kuv lub neej rov txom nyem li qub xwb ces kuv yuav tsis thov rov qab los nrog kuv txiv neb nyob dua lawm mog. Lub sij hawm ntawd kuv txiv thiab kuv niam thiab kuv tus niam laus lawv sib cog quaj vim tu siab heev li. Niam thiab txiv nkawd los los laus lawm, nkawd tsis pom qab yuav ua zaj twg. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej hlub kuv niam laus lawv pab niam tub kawg, tiam sis nkawd tsis pom qab ua li cas thiaj zoo. Kuv ob tug nyab thiab ob tug nus mas qhov muag dub nciab, twb rawm maj ntiab kuv niam laus lawv mus tsev vim ceeb laj ntsia kuv niam laus dhau lawm. Ob tug nyab hais tias, hais rau kuv tus niam laus hais tias, Phauj, zaum no koj mus ua neej zaum peb lawm, txawm mus phem thiab zoo, pluag thiab txom nyem los koj txhob tuaj lawm mog. Tsuas yog hais ib lo no rau kuv tus niam laus xwb. Thaum lawv tham tag li ntawd, kuv tus niam laus lawv tawm rooj plaws mus lawm, yam tu siab tshaj plaws kua muag si lawm, los ua kiag ib siab mus yam tsis tig ntsia rov qab. Yog li zaj me neej neeg ntawm no, kuv muab coj los tham xaus li no xwb. Kuv yuav faj ob peb lo lus rau peb ib tsoom me viv ncaus Hmoob txhua txhua leej txhua tug nyob hauv lub qab ntuj khwb no. Yog hais tias peb leej twg mus ua neej tsis kawg lawm es peb tsis txhob rov los raws neej tsa mog. Peb los raws neej tsa, peb tsuas los zoo los nyob thaum yus niam thiab yus txiv hluas, yus niam thiab yus txiv tseem khov kho, muaj lub dag lub zog khwv, es luag hlub tau yus xwb. Ho thaum yus niam thiab yus txiv los laus lawm, ces yus tej nyab tej nus yuav tsis hlub, yuav tsis nyiam yus ib yam li tus me niam laus no mog. Thaum tus txiv tsis hlub yus lawm, yus twb muaj me tub me nyuam, yus tshuav kwv tshuav tij, tshuav niam pog txiv yawg, es yus lam ua neej dai yus tej me nyuam nrog tej kwv tej tij nyob, yus tsuas nrauj tus txiv nrauj lub txaj chaw pw xwb, es yus tsis txhob mus nrauj dab nrauj qhua, es yus lam ua neej nrog lawv nyob ne mog. Ntawm peb ib tsoom me viv ncaus Hmoob txhua txhua leej txhua tus nyob lub qab ntuj khwb no, tsis hais tus hlob tus yau, tus laus los yog tus hluas, thaum peb nrog peb niam peb txiv nyob, peb yog ib tug nkauj xwb. Peb yeej tsis nco qab txhawj txog peb lub neej, tsis nco xav hais tias peb lub neej yav mus pem suab thaum peb mus neej lawm peb yuav ua neej txom nyem, ua neej nplua nuj, los yog ua neej xws luag, tau tus txiv hlub yus los yus lub neej yuav txom nyem. Yog li ntawd kuv hais rau tug uas tau muaj txoj hmoo zoo uas mus tau tug txiv hlub yus, mus yuav tau yim Hmoob niam pog txiv yawg, tau tug txiv hwm yus hlub yus, yus tau lub neej zoo xwm teb xwm chaw lawm es yus mus yuav tau lawm muaj ib co muam uas mus ua neej tsis kawg rov qab los zoo ib yam li zaj me neej neeg ntawm tus niam laus no ces thov peb hwm lawv, peb hlub lawv cov muam thiab, es peb txhob cem cem tej muam, es txhob ntxub ntxub tej muam thiab. Es muab piv txwv hais tias peb muab yus muaj ib tug muam mus yuav txiv es tsis kawg rov qab los nrog yus nyob es yus muab cem lwj cem liam ntxub ciaj ntxub tuag uas luag tsis pom qab nyob. Es yog tias yog tig los rau ntawm yus ne, es yog yus ho zoo ib yam zaj me neej neeg los yog tus niam laus no, es yus tus txiv niam pog txiv yawg ho muab yus ntiab ho yuav muab yus ntaus es yus khiav rov qab muab yus xa rov qab mus nrog yus niam tais thiab yawm txiv, los yog hais tias cov nus nyob, es yus niam tais thiab yawm txiv cov nyab nus ho muab yus cem ho yuav muab yus ntxub muab yus thuam npaum ib yam li no, luag tsis nyiam yus noj luag tsis xav hu zoo ib yam zaj neej neeg no, ces peb kuj yuav tu tu siab kawg thiab. Yog li ntawd, thov kom peb ib tsoom me viv ncaus poj niam Hmoob nyob hauv lub qab ntuj khwb no peb ho thov sib hlub thiab. Thaum kawg no kuv thov ua tsaug rau ib tsoom me phooj ywg txhua txhua leej txhua tug uas nej ho los pab kuv mloog kuv tus niam laus uas zaj me neej neeg no tuaj rau teb chaws Nplog tua thiab. Kuv thov ua nej tsaug ntau ntau uas nej ho pab mloog kuv zaj me neej neeg no thaum pib los txog rau thaum xaus.